Yn y fideo hwn, rydyn ni'n mynd i ddangos i chi sut i wneud Siap Syth, beth i gadw llygad amdano a sut i wneud y gweithgareddau yn haws neu'n anoddach. I wneud Siap Syth, gallwch orwedd ar eich cefen neu sefyll. Ymestynwch eich breichiau'n syth a'ch coesau allan cyn belled a phosibl. Gwasgwch eich breichiau wrth eich clustiau a gwasgwch eich fferau a'ch traed gyda'i gilydd. Efallai y gwelwch blentyn yn ymestyn i fyny ac allan yn hir gyda'i goesau, ond nid yw ei fferau'n gyffwrdd â'i gilydd ac nid yw ei freichiau gyffwrdd â'i glustiau. Annogwch y plentyn i'w gwasgu â'i gilydd i edrych fel pensil. Os yw rhywun yn ei chael hi'n rhy hawdd, gallai ymarfer drwy gydbwyso ar flaenau ei draed. Os yw rhywun yn ei chael hi'n rhy anodd, gallai geisio canolbwyntio ar ei fferau gyda'i gilydd yn unig gan wasgu ei freichiau'n dynn i'w gorff. A allwch chi feddwl am ffyrdd eraill i'w gwneud yn haws neu'n fwy anodd. Beth am edrych ar ein tudalennau Facebook, Twitter a'n gwefan i gael rhagor o syniadau.